يا أيها المزمل قم الليل إلا قم الليل إلا قليلا. Ummet rî sed merheba û roşnayî bo. Hameyîşê to temamê ummet rî sed merheba û roşnayîş bo. الصلاة عليك والسلام عليك، الصلاة عليك والسلام عليك. Selawatan de wa vengê ma têdine vecîyo. Wa eno erd, eno koy, enê lemî, enê darî, wa eno mekanî keyî tê şahîd bike. Ma Resulullah eleyhîsselatu wesselam ra hes kenî ve ma jê rê vengê pîl rey selawat enî. Ve melaîketî vengê jînî, vengê ma rê şûra Allahu Teala ke alim vonî, melaîketî wetikî. Zamon ay roc yen, ama kafir iz veng nêvinden. Kafirî zî roj bi roj ma çi pîlon bik, ma iney sekî, iney senêwa mabeyn xwu ra ma hewanî. Ê şima zonî ke ay zamonî gûnay însonî erd nêmendêne, întîqam yewno ra girewtêne, eşîrî têmo kewtêne, bi seyo înso kişîyayne. Qebîlay Resulullahî Resulullah qebul nêkerdin, feqet wexta ki şar bikiştêne, yin mutlaq surette daway gon kerdên. Yew roj inî înson yenî pêser. Vûnî eceba ma senê hawa in merdim ma sek ma tira bixeles? Vûn yew extîyarî ke ji qebîlay Necîd yo zî yeno yenî mîyo. Vûn yew vûno ke ya ma tepîş dek hepis, wa hepis di bi, zîndon di bi, ma tira bixeles. Ay extîyar vûn nê, in çare nîyo. Yew vûno ke ma iney memleket xwu ra vejî, şêro, ma tira bixeles. Şima yewno ra hes nêkê, von şima nêben wayîr îmon kamil. Şima wayîr îmon kamil nêb, şima nêşon cennet. Gelê wayo, gelê birayo, heskerdiş ma yewno ra eceba çend o? Yew bi ser ma şîn ser û reydir yewno xeber nî. Yew lem ser ma şîn ser û reydir yewno ra bicigê. Yew lem ser ma şîn bin pêr sera yewno bişkên. Di het bedo daw pêr ma şînî, haşa summa haşa, bêedebî yena ma nengo yewno biçên. Halbukî ma musulmoney, ma pêro wazen rizay Allay, ma rizay Resulullay wazen, ma cennet wazen, ma şefaet Resulullay wazen. Rar rizay Allay, rar şefaet Resulullay, rar huzur dinya û axîret id, heq o ki Allay da ma ey ma w, heqê ma nêbo, ez in hedîs reydir qedeynen. İllallah, ya